Buenas tardes amigos, pues ahora vengo a tocar una quinceañera, pero solo traje mi mezclador, mis computadoras, mi música, pero yo voy a tocar con estas bocinas. Con un bajo Yorkville, un bajo Selvin Vega y una para las voces, una ZLX Electro Voice de 12 pulgadas. Ahí está la cabinita que me prestaron. Y bueno, aquí estamos. Y también va a tocar conmigo un grupo, creo que es Anexo al Norte. Aquí está el sistema de sonido del grupo. Y bueno, ahí voy a estar yo en el rincón. Y este es el salón. Está bonito, está medianito. Ahorita mientras está tocando el mariachi, ahora les voy a enseñar cómo quedé yo instalado. Aquí en el medio rincón, como siempre. Bueno, aquí está mi computadora para música de fondo, mi computadora para mezclar, mi controlador, mi mezclador de música y mi caja de los micrófonos. Esta cajita siempre la pongo aquí de este lado, pero como esta cabinita está más chiquita, pues apenas así me quedó todo el rollo que es para tocar. Bueno amigos, ahí estamos y ojalá les pasen unas imágenes de la quinceañera para la cual estoy tocando ahorita. Hasta luego.